In the name of God Almighty, hello everybody, how are you? I hope you're quite well. في درس النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن the sounds of the consonant letters. أصوات الحروف الساكنة. بنقسمها إلى قسمين: single consonant sound و combined consonant sound. What is meant by single consonant sound? The produced sound is made up of one sound. يعني في single consonant sound الصوت الناتج بيتكون من one sound. وب ب لس س وصوت الس بيمشي مع رايز سي اي، جاس الاس، مس الدبل اس، لد د دف ف لج ج هد ح نك ك وصوت الك بيمشي مع السي ك كد الكي إراق الكيو. لاي دي اسمها لايت ال. فو او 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 دار ال. جيم هن سوان يب بر بري لت rev wet و يت يه فز ز لج لجا فريش breath with weather. طيب combined consonant sound. ايه المقصود؟ what is meant by combined consonant sound? the produced sound الصوت الناتج is made up of two sounds. يعني الصوت الناتج عن الكونسونانت لتر بيتكون من صوتين. نشوف مع بعض. لج ج ج ها هنا ج دي بتتكون من ايه؟ is made up of two sounds د والج. والج بتمشي مع ايه؟ صوت الجي جت، بيج ج، بريدج دي جي اي. كويت كو ك و كو is a combined consonant sound because the produced sound اللي هو كو is made up of two sounds. كو flex the produced sound اللي هو كس
بتتكون من صوتين اللي هو ك بلس س. fetch ch. The produced sound اللي هو ch is made up of two sounds اللي هو t and sh. Many thanks for watching the video. Till we meet again, I wish you all the best. God bless you. Bye bye.